Oras salum salam sehat di hita saluk na damang dainang di dia pehita maringanan dami ni dibatan atau madongan hita di bagasa tikyon na naing tatangi ngata ni dibata jimbolo marsada ni roh hita martanya kita dame mi maleho tuhami ali Tuhan asa totok kami merdame sona laho manangihon jala mangaon hatam todim parbadia mengajari kami asa mangatusi hatam di bagasan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Atani dibata na gabi ujahan gabi jamita lau patugun hapor syauta dienek mesen barita nauli na sinurat ni si Markus bidu sada mamuka may sanay sa plonom sa may ayat 20 om hata di Tuhan tapai tiup madibagasan rohat tabi. Dungi dinamardala ni ibana di topi ni tau Galilea di idama si Simon doho si Andreas dongan sa ama ni si Simon na sumapak ko jala na tutawi ay pajala do nasida. Jadi di do Yesus matu nasida ihutok kamu na maaw bahenok kudohamu si jala jolma. Pitor di tadi ko nasida majalai las manghuton ibana. Jadi dung duma otik didalani siani di idama si Yakobus anak ni si Zebedeus do si Yohanes dongan nasa amay di bagasan parau do nang nasida pature-turehon jalan nasida. Dungi manigo rijo manasida. Gabe di tadi ko nasida ma ama nasida. Si Zebedeus na di parawira do akka ana gajanna. Lasrodo nasida manghiton ibana. Ido sahatna. Huria nenolonga di bagasan Kristus Yesus. Turpu jamita nasa tuhita dia pala partikenon dia Tuhan Yesus maju akasisyanna nanaing mangurupi ibana pasahaton barita nauli pasahaton harajaw ni dibata jala holong ni rohani dibata paju na pinatupa ni Yesus maradopon akasisyanna tumarasin si tutudo tu akahasomalang di zaman ni Yesus. Di dia maparasing na mono nasomal di zaman ni Yesus akana poso somal do borhat nasida maninggalon amana do inana mabuat akana rekod di bagasan moluna lau mangulului sada guru manang sada rabi tujuan na poso on neng marsiaja na poso on neng margur jela somalna akka malim akka guru manaka rabi akka siboto surat somalna huddul do nasida na poso do na Roma jonoki nasida jela i masa do sappe sa sonna molo tabere nga manginang di jam si sonnario akan malo murid ido naro mendaftar tu perguruan tinggi manang tu aka instansi daka instansi manang universitas naro memilih jelma gabi murid alaina pinatupa ni Yesus marasi di dia maparasing Yesus do naro manopot si Simon Yesus do naro manopot si Yakobus do si Yohanes Yesus do naro manopot si Andreas ditopo Yesus nasida di bagasan akaulona ditikena majala mengalului akan narikot di bagasan parmaluon di sido Yesus manopot na nahing sisiana amanginang nenolongan di bagasan Kristus Yesus diturpu jamita na satu hita
takas do di papatar dungi di namardalani ibana di topi ni tau Galilea di ida masih Simon do si Andreas dengan sama di si Simon na sumapakot jala na tu tawi ay bajala do nasida. Jadi do Jesus matu nasida yuto kamu nama. Dung di topo Jesus pajupang Jesus do ima nasida di do Jesus yuto mahal. Sada panogihonon na pinatupan ni Jesus na masa uli. Jala panogihononon pataridahon na ulot do tutu Jesus manopo saluk na jolong. Di bagasan parnguluan na niadupan ni si Simon do si Andreas ima di bagasan parnguluan naso na di bagasan hamoraw lapatan na holang nilayad do na sida ido ditopo Jesus dang ditopo Jesus akka namora dang ditopo Jesus akka namaruhaso akka namalo alay ditopo Jesus na pugos jala Nasaret Maroka. Amang inang diduti Jesus mamusenang mardala ditopi ditawilas pajuk pag maibana. To si Jacob do si Johannes anak di Zebedeos. Ditogyo mamusenang. Didok mayuto maaw. Dito na sida manang musenang Jesus ditinggalo sa lupa. Nah, hobar tu ojan na satu hita dia pala partikeno didok gabesito Kristus. Songo dia do jolma asabuy gabesito Kristus. Na perjolo sahali marhita hita jami taon na natakas di pabotot tu hita. Asabuy hita gabesihuton Kristus. Ikon haluar do hita siyan jona nyaman di bagasan parngolot. Na opat si siyan ni Jesus na perjolo na ditopo ni Jesus gabesisiyan na. Nunga nyaman na sida mangulu gabi nilaya. Ido pagudang-gudang na sida. Ido pasarin na sida. Alay. Oro do na sida maninggal ho salhu nilamang hito Jesus. Nakita pa di bagasan parngulun ikosongon imannya. Mungkin selama ini kita sudah nyaman dengan kehidupan kita. Nyaman dengan pekerjaan. Nyaman dengan keluarga. Nyaman dengan segala rutinitas. Sering sekali kita ketika sudah nyaman, kita tidak mau keluar daripada itu. Bahkan gudang nusenari jelman nyaman berdosa, nyaman mangototoi, nyaman dotos nasida di sini. Tetapi firman ini mengajak kita. Ketika engkau mau menjadi pengikut Kristus, tinggalkan zona nyamanmu. Zona nyaman yang mau kita tinggalkan bukanlah zona nyaman yang meninabukan. Zona nyaman yang kita tinggalkan adalah zona nyaman yang mengarahkan kita untuk lebih baik. Menjadi pengikut Kristus. Gabe sihuto Jesus berarti iko budu meninggal salhukna. Akan namangikat kita. Akan hagit di perdagingon. Songon sisian ni Jesus na saat itu dia pala partikel. Imana perjolo. Napa dua honda mangdainang marhite-hite jami taon nang takas di paboto tu hita. Buasa ikut ihutonot ta Jesus. Songon sisian ni Jesus o. Takas ulaun na di pasak Jesus. Didok Jesus bayenok gudo hamu si jala jolma. Sia si jala dekke, gabi si jala jolma. Itu kamu nama ahon. Amang inang, murati do gabi si jala jolma. Haru mengajari parnija bupe, mungkin pasai borat. Mengajari amat tata na malas margarija kena malas. Mengajari kaya nakon na malas margarija. Pasai borat dia. Ale dileo do debatado sada tugas tu hita. Tu akka jolma na porsia. Didokot Yesus Kristus do tuhita gaduk marsada-sada bayanok kudu hamu si jala jolma. Dada tasapakko be jalata. Ale adu nana sapakko notta. Nana sapakko notta nana patudo notta asabuhi tagabe si jala jolma. Ima kaula nadinggan
aka ulan asitong, aka ulaon holong ni roha. Molo si jala dekke, jelas adong alakna. Disapakot, dapot sudinang aka nabuy dapot. Mulai sa dekke na met sampai tu na belga. Naso nabuy halur sa jala. Alay ang gugabi si jala jorma. Songon si hutod Jesus. Dak alak sa pakonota. Alay ado na nang sa pakonota. Pangalahon na dinggad do na nang pangasawa. Ulaw na dinggad do na nang tapangasawa. Alay ni molo nang di Diyos Jesus tita. Gabi sito ibana. Tapatuduhong maakaulahon na dinggan. Asa gabi si jalajol mahita di bagasan mulut ta si gano pari. Namangyo amang inang nenolong di bagasan Kristo Jesus. Marhite-hite jami taon. Nang takas di pabotot tuhita ganu marsada jada. Songod dia pa jo na pinatupan ni Jesus tuhita. Jesus patupapa jo tuhita dada di pasah iban akka hamorhao. Dang ko Jesus itu maau Jakobus morsonari ho si jala deke marsugot to gabi ma tokena dang ko somoni. Manandai doko Jesus molo diutok kau Simon dotto Andreas gay marsonak-sonak ko di bagasa muluk dang doko somoni. Alay doko Jesus do ihuto maau jala si jala jol mamaho benok kunin na do. Lapatan na ulam na borak do na mangyuto Jesus molo dang manguli ta di bagasa Jesus. Ulam na borak do mangyuto Jesus molo dangolo hita marpangasan ibana di bagasa ngulutta. Ulan na borak do mangyuto Jesus molo totok kita holang nanay mangaluli paruttukan. Alay ulan na martua do sito Jesus molo olo hita maparsuada dirita alanyak kahati gora. Songon sisya ni Jesus da pala partikenon. Dungi dek 20 kon. Manigorijo manasida gabi ditadikun nasida ma amanasida. Ditinggal hun nasida amanasida. Narumiko di nasida ditinggal. Asa buha, asa dapot na lebih rumikot. Ahamay na lebih rumikot. Harajaw ni dibata do lomo ni rohani dibata. Naparpu di sahal damang dayna. Nenlonga di bagasan Kristus Jesus. Adorang bangso Rumania ditoro ni waso komunisme na niuluhon sa halat didaktor na Marguar Nicolae Ceausescu. Adong masahalak na Marguar Bella Caroli na tubuh tanggal 10 September tahun 1942. Gabi palati senam na terbarita. Jala masa dinggat do iba na mengajari akka olahragawan. Senam jala berhasil do ulon na. Alai sahalak anggota senam na dilatih di ibana na Margor Nadia Komanesi bui sampai 5 medali emas Olimpiade dapot. Jala pensenam na perjulu na ahya majalo nilai sempurna. Ima nilai 10. Di sada Olimpiade na dihutot. Keberhasilan si Bella Carolio mabahin angur jala terbarita guar. Mamura ibana. Marhepeng ibano kanasi. Alay di sada tiki ditinggalon ibana do salu ni tahun 1921. Ahama pangido di bana di bagasa moluna. Deda hamorao. Dada ima hasangapon. Alay sa de kebebasan. Anana di kimamura imana dang bebas. Ditinggalon ibana may asa dapat di mana kebebasan na sesungguhnya. Nah kita pemanginang songoni do sa sitong na di bagasan parmono. Asa buhi tagabis itu Jesus. Ikubudu ta tinggal ho saluhuk na mangikat kita. Asa bebas kita bebas mangulaw lomoni rohani di bata. Ingot tamu na mamen inang gabi si hutta Jesus mahita di bagasan parmulota.
Yuto maau do Jesus pitagan marsada-sada asal baik kamu na si jala jolma. Patudo kamu na jalamuna marite itiaha. Ulau na dinggan. Ulau na sitong. Khobar tulo manirohan di bata. Amin martanya kita. Muliati Tuhan di bata Jehovah. Didenggan di basam nak kami jalu di bagasan ngolun nami. Di hatam nak kami tangihon. Ajari matutuhan makangulon hatamu di bagasan ngolun nami sikan upari. Witok kami mahon di bagasan ngolun nami. Jala topok mahami di bagasan at kulon nami. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamas masui.